as one family, bound by love, united in harmony. From different paths we come together as one body, with one heart we gather. United Baptist Church, Kushabil, we stand as one in love and unity still. With hearts united, we'll shine so bright, a beacon of hope in Jesus' light. We come together from different tribes, communities and backgrounds, for the Lord's sake, to United Baptist Church, Kushabil, where we become one family in Christ. We come from different places, near and far, united by our faith as we travel to United Baptist Church, Kushabil, where we become one family. Isor laga most precious people khan kiman yate ahi kena ase. Isor laga morom asis protek jivan te thakibole dibo. Aji kinika notun church construct kura laga etu te jogdan kuribole, Isor laga blessing pronounce kuribole ahise and dedicate this church for the glory of God. Today, the 19th July 2025, the year of the Lord Jesus Christ and of the Holy Spirit. United Baptist Church, Kushabil, East Dimapur. The Lord is in his holy temple. Habakkuk chapter 2, verse 20. For the glory and honor of God, this new church building is dedicated to the God on 19 July 2025 by Reverend Dr. L. Hepto Awomi, Executive Secretary, UBC NI. May this house of worship be a beacon of hope and love to all who enter. Isor laga mahima thakibole dibo. Ami etu ribbon kati di ase. Aru tai ke prarthana kuribi. Kile koile itya tai osor te ase. Etu Isor la kotha ase. Program kinika banai kena thaki ase, moi porai kena ekbar hunai dibo. United Baptist Church, Kushabil, East Dimapur. New Church Building Dedication Program, 19 July 2025, Saturday. Time 10 a.m. Theme, The Lord is in His holy temple. Habakkuk chapter 2, verse 20. Moderator, Mr. Duprasuro. have done for this United Baptist Church. And also Reverend Dr. Mati Joseph, missionary in New York, USA, all the pastors from EBCNEI, from neighboring churches, and church leaders, well-wishers, and donors, and all the believers. I, on behalf of United Baptist Church Kushabil, warmly welcome each and every one of you. And thank you so much for coming here to grace this historic event. Sabse poila, ami khan Reverend Dr. L. Herito Awomi, Executive Secretary EBCNEI, bishi busy thakise, TIB kiman busy thakile bi, tai aji bi ami khan la midst te ahibo parise, etu nimite tai ke bishi dhanyabad di ase. Tai laga upor te Isor laga asis thakibole dibo. To sir ke bi chehra dikhabo nisna. To sir ke bi ekbar age ahi kena ami khan laga etu chutu ami khan la pratna to receive kuribo nimite ami request kuri ase. Number 2 te, Reverend Rewase Ringa, President EBCNEI. Tai ke bi iman Kohima pra iman dur pra ami khan program nimite ahi dia nimite, tai ke bi chutu ami khan la pratna, token of gratitude tu dikhai di ase. Reverend Samuel Chishi, Chairman Ordination, EBCNEI, tai ke bi bishi khushi ase. Tai bi iman dur pra time ulai kena aji laga program attend kuribole ahi dia nimite bishi khushi janai di ase. Aro Reverend Dr. Mati Joseph, missionary New York, USA, sir ke bi bishi thanks di ase, ekbar jaga te khara kuribo nimite tai ke bi. Tai bi bishi busy ase, kintu time to time ami khan church te ahi kena encourage kura nisna, Sri Jangkang Ijung, ami khan la land donor, itya etu mati tu le 1 bigha tu pura tai di kena, aro bi etu upor te extra bi di kena, aji tai laga Isor laga blessing tai pa share kura etu pra ami khan etu church tu le free of cost pai kena he ami khan worship kuri kena jai ase. To chutu tai ke bi dhanyabad dibo nimite ekta ami khan etu gesture dikhabo mon ase. Yes, laga Mrs., ami khan madam bi jaga te ekbar khara kuribo nimite bi janai di ase. From Mrs. Keliso, Women Secretary, Secretary Women Ministry, EBCNEI, tai ke bi. Aro ami khan la Youth Secretary. Mr. Tokiho, Pastor Tokiho Su, Youth Secretary bi ekbar jaga khara kuribo nimite. Aro ami khan child evangelist, EBCNEI, Miss Awoli, Miss Awoli ke ekbar khara kuribo nimite janai di ase. Ini time set nimite ami koa nisna kiman etu Reverend khan, Pastor khan. Aro pastor, maiki pastor khan bi ahi kena ase na nai? Female pastor khan bi ahi kena thakile toh khara kuribo paribo. Bishi khushi ase de, apni khan laga presence pra, apni khan laga prarthana pra, ami khan laga program toh age jabo pari ase. When the body is weak, when we stumble and fall, when the choice is hard, when we're battered and scarred, when we've spent our resources, when we've given our all, in Jesus' name we press on. In Jesus' name we press on. Dear Lord, be the prize, clear before our eyes. We find the strength to press on. Dr. Subhas Chandra, Pastor, United Adivasi Baptist Church. Etia ushers khan etu uthi kene jama kurile bhal ase koine somoi khuli di ase. Aji kiman jon pra ami khan ke madad kurise, kiman jon pra etu ticket loi kena etu la Isor laga ghor uthabo karne, ghor banabo karne kiman jon pra madad kurise, tai khan family karne, tai khan laga church karne, tai khan laga association karne ami khan prarthana kuribo mon ase. Number tu likhi dibi de. Isor laga hobo, ketiaba nohoi. Jai hobo tebi, Isor moi najanibo. Hawa tufan bi, aile bi, safa khushi din ahile bi, Jisu moi apuni laga hobo, moi Isor laga hobo. We gather here as one family, bound by love, united in harmony. From different paths we come together as one body with one Ama khan sob Ishwar ke dhanyabad dibo dei. Praise the Lord, go three times. Come on. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. We praise God for this beautiful building which you people have built for the glory of God. As we saw the video, may God bless each and every member of this church. And may you continue to love the Lord and love one another. That is our prayer to the Lord. In this souvenir, I think the history of the church is there, and maybe the people who donated, who gave money to build this beautiful building, maybe their names also are here. We cannot take every individual's name, but may God bless each and every one of them, whosoever has given. Whatever we do for the Lord here on this earth, remember, everything is recorded in heaven, and we will be rewarded right here on this earth, as well as when Jesus Christ will come back. So let us all continue to live for the Lord. Let us all continue to work for the Lord. And let us all be ready for the soon coming of Jesus Christ. Let us pray. Itya ama khan prarthana kuribo dei. I cannot pray in Nagamese, I'll pray in English. Our Almighty God, loving Heavenly Father, we praise you, we thank you, we adore your holy name. You are Almighty. There is no other God besides DC Midland through pra apni khan sob ke bi salam janai di ase. Ami khan gana kurile thaka toh Don Moen la ase, "This Is Your House." pavitra nam ucha kuri di ase. Isor laga morom asis ami khan ke di kena eki loge te aji eneka bhot khabole somai pa karne. Aji etu din log nakura manu bi bishi ase. Hoile bi apni ami tu hoile luckiest people. Isor laga morom ami khan ke di kena eneka log kuribo dia. Etu karne Isor laga nam ucha kuri di ase. Ami khan dedication program te jabo etu karne. Ek bar sob khara hobo. Yate congregation koa tu hoile apni khan para kuribo, minister ami kuribo. Kintu ami poila yate etu kuribo ase. Church dedication, United Baptist Church, Kushabil East Dimapur. Act of church dedication, date 19 July 2025. Now in the manner of meditation upon the act of dedication, let us commit ourselves before God and seek His will and glorify His name in reading the act of dedication responsibly. As a people of God, we have gathered here to dedicate this church for the glory of God and the service of men. Let us now join together in the act of dedication to the glory of the Father, the maker of heaven and earth, and the Son, Jesus Christ, the Savior of the world, and the Holy Spirit, the maker, the keeper of the people of God. We, the believers in Christ, etu ghor bana samai te alag alag saman kisim dhali kena ase. Etu karne, etu sob kineka jaga para ani kena thakile bi Isor laga hath te sapha kuri kena dia nishina, Isor laga presence thakibole karne ami khan prarthana kura nishina. Aji yate chotu dangor kiman jon ahi kena Isor ke dhanyabad di. Etu khushi loi kena Isor laga ghor etu udghaton kuri khuli kena Isor laga hath te di ase, sob laga jiban te asis hobole dibo. Aji laga theme tu hoile, "The Lord is in His holy temple." Ene ase. Isor tai laga pavitra ghor te thakibole jai. Aji yate ami khan sabole mon thaka tu Isor laga ichha ase, tai laga manu ekta bi harai dibole mon nai. Isor laga ichha ase, tai laga manu khan tu hoile bachibo lage. Etu karne Isor para ami khan ke tai laga manu khan mili kena mangsa atma te mili kena seva kuribole karne tai laga nam mahima kuri tar logote hodai tar usor te thakibole dibo nimite etu pavitra ghor te dia hoise. Ami khan ketia Bible te saise koile, ami khan pai ase, duita church laga kotha yate pai ase. Ekta church ase, dekha laga church. Ekta church ase, na dekha laga church. Ekta church ase, dekha, ekta ase, na dekha. Aji, ami khan yate ahi kena jama. We, the leaders and the members of United Baptist Church Kushabil, have been praying for the couple of years for this moment. And today, I am incredibly grateful to our Almighty God for His loving and guiding hands. Many times, we felt our own weakness, but His strength consistently carry us. He faithfully lead us through all the highs and lows, demonstrating His profound care upon us. Therefore, first and foremost, I express my deepest gratitude to our Almighty God for His boundless grace and mercy throughout the journey of the church construction. Isor laga morom tu kiman bi dangor, kiman bi mahan. Ami khan prachar kure, ami khan hune, Isor pra hi aji ami khan United Baptist Church Kushaibil members khan logote, leaders khan logote, ami tu mangi manga time te dia laga Isor ase de, ami tu jinda Isor ase de koa tu Isor pra ami khan ke dikhai dise de. Aji tu apni khan nimite chutu ghor hobo pare, kunba nimite to hoile bi, for us it's a milestone achievement. Ami khan karne tu bishi dangor ase. Aru etu tu kun pra ase koile tu Jehovah Isor pra ase. Etu karne moi pratham te moi Jehovah Isor laga naam ucha kuri ase. Ami khan hapta bhar kam kuri kena, kam kura manu khan ke hajira dibo, saman dibo. Hapta khatam Saturday hobo. Aya, Monday te aru bi kam start hobo. Kinika hobo na, koti pra anibo na. Sunday hoise koile mane, we receive a lot of donations. Isor logote prarthana kura, Isor kinika hobo na, kinika ami khan kina kuribo na koa tu next, next, next pra Isor pra ami khan ke bless kurise de. Ami khan ki lagi ase, kam kura time te bi Isor pra discern kurise o. Itu kam kura time te iphale bi kuribo lage, iphale bi kuribo lage. In every corner, God lead us. Itu ghor apni khan boina thaka tu Isor laga blessing under te apni khan bohi ase de. Isor pra bishi dangor ami khan laga jiban te kam kurise. Ketia ami khan church pra ami khan general pra social work kuribo koise, announce kurise, itu time te Isor pra weather bi iman bhal de ho. Alag time te iman gorom thakise hoile bi ketia church pra announce kuribo, social work kuribo koa time te weather bi Isor pra iman pleasant weather di kena ami khan ke aram pra kam kuribo dise. God has been so great and tremendously faithful to us. Aji etu din te Isor laga naam mahima kuribo koine Isor logote prarthana kura tu Isor pra aji din ami khan ke dia karne sob laga age te bohi kena moi yate khara kuri kena Isor laga naam ucha kuri ase. Aru etu logote ami dhanyabad dibole mon thaka, ami khan laga, ami hodai respect kuri thaka, ami khan laga mananiya, ami khan laga respected Reverend Dr. L. Helto Awomi, ami khan laga UBCA NEI laga Executive Secretary, ami khan laga midst te ahi kena hi, tai laga presence pra ami khan ke iman gorom kuri dia karne, Isor laga profound word of God loi kena ami khan ke encourage kuri dia karne, sir, thank you so much. Ami khan bishi asis paise, Isor pra continuously apni la jiban opor te asis thakibole dibo. Aru etu logote ami dhanyabad dibole mon thaka laga, ami khan laga UBCA NEI laga President Reverend Rehuse Ringa, all the way from Kohima. Etu program attend kuribo karne tai Kohima pra aise. Etu karne sir, apni ke bishi dangor dhanyabad di ase. Aru etu logote ami khan laga UBCA NEI laga ordination chairman Reverend Samuel Chishi, aji bi ami khan laga midst te ahi kena tai laga We gather here as one family, bound by love, united in harmony. From different paths, we come together as one body, with one heart, we gather.